Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 5 mac, 2025. Ar Arobi tarík óiye dé 1440 hijiri, mac óiye dé 11, Zilkada. Abdu bái tará asó dé yíanor zedún niki din dórmoré muhábbot goré dé báiyain ókkol asó. Aññí beggún loiyóre mukátib, aññí onorár bái Cék Burhán. Alhamdulillah, Allah subhánahu wa taala añáráre sóiyi sálamote raikké. Acá gorí dé ki onorá báiyaindóre yó Allah taala héfz bodde amonor mazé rakíyóre dinor, koumor, Arkanor zominor fikiror mazé Allah taala onoráre raga rakók, aró de asé muntu mehénnotoré barái loi zaibálla onoráre toufik douk. Allahumma amin. Mor báiyain, Allah subhánahu wa taala mumin ókkolor mehénnotoré Allaye honótte zaya no goré, onorá noóile sób híti gel. Onorá mehénnot gorí aiyór bout din óite loiyóre uggúa mozlum Rohingya koumoré zulumottú najat dibálla bóliyóre onorá ar Arkanor zominor mazé azadi de amonoré kayem goríbálla bóliyóre onorá mehénnot goríyóre aiyór. Zendilla onorá mehénnot goríyóre aiyór, endilla Arkanor zominor bútore e mujahéd báiyain ókkole nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindigiré kurbani diyóre Arkanor zominor mazé janoré hátot loiyóre mehénnot gorér. Allah taala onorár mehénnotor de moidanor mazé tará zetará niki mujahidin báiyain asé, tarár mehénnotor Allah zaya no goré. Onorá fiti gel só. Mehénnot goríyóre aiyór 2024 or lasottí Allah subhánahu wa taalattú erada óiye, morzi mubarak óiye, Allah taalattú hédmot loibálla mone óiye, Allah taala de asé e Rohingya Salvation Army, Arkan Rohingya Salvation Armyr Allah taala de asé asbab diyóre kuwot wala banaiyé. Onorá Arkan hotá yad raikkó, Allah taala komzur ókkolóre hámica komzur no raké. Zendilla niki komzuroré hámica komzur no raké, endilla kuwot walaré, pawar walaré Allah taala hámaka har hálotor mazé pawar wala no raké. Allah taala kuwot walaré komzur gorí féle, komzur walaré Allah taala de asé kuwot wala bana, zendilla niki onorá dekór. Allah taala alhamdulillah añáráre Allar dinor hédmot gorí fari fán, Rohingya koumoré zulumottú neeraiyóre azadir háwa hábai faribálla Allah taala añáráre añárár hátor mazé, añárár hañdor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr, alhamdulillah, onorá dekódde noní. Ki diyé? Asbab diyé. Allah taala de asé añáráre asbab diyóre Allah taala añáráre kuwot wala banaiyé. Iínoré Allaye kobul goijjé de yíanor dolil. Allah taala añárár mehénnotoré kamiyabi goijjé de yíanor dolil iínoré. Incáallah, muúntu no, yá zendilla Allah taala añáráre kuwot diyé, yár baade zaiyóre incáallah, nasrun minallah wa fathun qarib. Yár baade de asé zaiyóre, kuwotor baade zaiyóre tomkin, kuwotor baade zaiyóre azadi, yíanor girós incáallah Allah pake añáráre banaibó. Yíanor mazé incáallah honó cók nái. Allah taala muminor mehénnotoré honó hálotor mazé zaya no goré. Lekin ekkán hotá yad rakíba. Hár zomanar mazé nobi aláihis solátu wassalamor zomana óite loiyóre e foijjonto, kiyamot aiyé foijjonto, hók jomator fúañti hámaka ki tákibo? Mukálifin tákibo. Mukálef táke. Aññí onoráre uggúa mesal di, wakiya Fotiyar modorasar. Fotiyar modorasare bena óiye de Moulana Mufti Azizul Hok rahmatulláhi alai. Ibá óilde Fotiyar modorasar bani. Fotiyar modorasar de asé becá becí mukálef ókkol accíl. Ekdin Fotiyar modorasar mazé oindóra diyé mukálef ókkole. Sónor saní Fotiyar modorasa age accíl de, sónor saní kuthón accíl. Zettót mazé Fotiyar modorasa zoler, zedún niki mudarrisine keram ókkol accíl, beggún hañder. Zibá niki bani asé Mufti Azizul Hok sáb, ibá bóle añcér. Tó huzur ókkole hoódde, ibá tó añárar uore musibot aiccé, porecani aiccé, añárar modorasa foijjonto fura di féler, one kiyólla añcór? Hoódde no, aññí háñcir de kiyólla hoi faro né? Yián Allar emtehán. Zeddúr oinor zilha uiththé, eddúr incáallah Fotiyar modorasa kuthá eddúr óibo, ek tala, dui tala, tin tala, zeddúr oinor zilha uiththé, héto eddúr foijjonto hoódde Fotiyar modorasa thala óibo, yián aññí dekír. Etólla hoóde aññí Allar de asé nusrot dekíyore, aññí de asé Allah taalar torfótti fotá de nusrot dekíyore, aññí háñcir de. Yián porecani no, porecani baade mukálef ókkole porecani goillé hók jomaat kamiyab óde. Mukálef ókkole zeto mukálefoti goríbo, eto hók jomaat muúmikká baríbo, eto hók jomaator mazé Allar nusrot bec aibó, Allah taala de asé Allar rahámot bec aibó, etolla hoóde aññí háñcir de. Mor báiyain, incáallah, biíznillah, zibá Arkanor zominor mazé fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár kurbani, ibár mehénnot Arkanor zominor mazé foijjé. Allah taala ibár mehénnotoré kobul goríyaré Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadir gas zibá asé ibá alhamdulillah usul ói giyé goi. Zedún duniyar goru muc ókkol asé, zilla gasóre háito asé, ar hái no faribó incáallah. Onorár mehénnotor zoriya, mujahedor mehénnotor zoriya, gulai ibá de asé Allah pake zibá gas lagaiyé, añárar fura Ruáingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibá gas usul ói giyé goi. Ibáre ar goru sóole honódin hái no faribó. No kafer ducmone ibáre hótom gorí faribó, no musolman ducmone incáallah gas ibáre hótom gorí faribó. Gas ibá usul ói giyé de, Allar usul gorí diyé de. Onorár mehénnotor zoriya, mujahedor mehénnotor zoriya, dini gurufor mehénnotor zoriya, Allah taala gas ibáre unca gorí félaiye. Incáallah ful hóra, ibár mazé de asé gul ókkol, azadir gul ókkol incáallah dóriyaré aiyér, onorá dekódde né. Allah taala de asé onoráre aró ham yiánor mazé mozid toufik douk. Incáallah onorá hotá yián yad rakíba, arekkán hotá ki hoibár né? Muúme hoóde ibáttu duniyar mazé hálot loiyóre mukabela gorá foribó. Hálotor muúntu, duniyar hálotor muúntu norom no óiba. Zettór mazé añára norom óiyum, hoóde duniya kutta somajh kar hoóde laat maregi. Tuñí zettór mazé duniyar hálotore dhoraiyóre tuñí fissá zaiba goi, hoóde tuáñre kutta buzíyore duniyaye lati maribó. Zettór mazé hoóde mumin hoóde ibá Allar uore tawakkul gorí, yakin goríyore, imanore kamil goríyore tíaibó, hálot loiyóre mukabela goríbo, muckilat loiyóre mukabela goríbo, hoóde duniya sher somajh kar salam karegi. Duniyaye tuáñre bak buli tháiriyóre tuáñre salam dibo. Hoóñtte salam dibo de duniyaye añáráre, añára zeéñtte hálotor muúntu, muckilator muúntu, emtehánor muúntu añára dóro gorí tíaiyum. Añáráre bak buzíyore beggúne salam dibo de, salute maribo de. Añára tama himmot arai felaiyum, añáráre ki buzíbo, buzdil buzíyore, añáráre duniyaye lati maribo de. Alhamdulillah, añára honnán así na, añára janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár guruf. Añára bagossá bak. Alhamdulillah, etolla na aijja, nothor aijja etolla na aijja, añáráre alhamdulillah, Allah taala de asé fura duniyar dilor mazé ARSAr jamaat ibár muhabbot gola di félaiye, fura koumor dilor mazé ARSAr muhabbot gola di félaiye, kiyólla di de hoi faro né? Onorá yó mozbut asó, alhamdulillah, moidanor mazé zibá niki jeneral asé, ibá yó mozbut asé, moidanor alem ulama ókkol mozbut asé, moidanor de asé mujahed ókkol mozbut asé. Etolla Allah taala de asé añáráre salamor ki banaiyé de, misdak banaiyé de, duniyaye añáráre salam gorédde. Aijja fura Rohingya koum añáráre salam gorédde kiyólla, añárar sadakot, añárar sóccai, añárar kurbani, añárar mehénnot, añára fura koumor lidar janab Abu Ammar Jununi, ibár mehénnot, ibár de asé dindari, ibár wafadari, ibár sóccai dekíyore, aijja fura koumor dilor mazé ARSAr muhabbot, ARSAr de asé amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár muhabbot dilor mazé dháli diyé de no né. Aijja beggúne de asé hañder de no né, sogor faní felar de no né, kiyólla, hakikot dekíyore, sadakot dekíyore. Onorá noile uáno só na. Hone giya gorí de no, hakikot hoidde. Aró ki zoman nai né, bout bosór óite loiyóre Rohingya koumor sogor faní musibálla, hók loi dibálla, dec loi dibálla, azadi loi dibálla, iín hoçé ya? Arkanor mazé asé né? Arkanor mazé ezzonor dó asé né? Onorá no fún, onorá no dekór, onorá no fúnor. Hakikot hoidde hone giya luwai fare de asé né? Honódin habosor de asé fúlottu kúcbu no fare. Gasór fúlottu kúcbu fare de. Allah subhanahu wa taala onoráre de asé, hókkor jamaator modotgar banaiyé, onoráre hókkor jamaatolla buli mehénnot goríya banaiyé. Etolla Allah taala onorár mehénnotore zaya no gorér, mujahed ókkolor mehénnotore zaya no goríyore Allah taala añáráre kuwot diyé, Allah taala añáráre komzur no bana. Etolla mor muazzaz báiyain ókkol, mor muhtaram báiyain ókkol, zeto añárálla mukhalefot bec goríbo, mukhalefin bec neelibó, eto añárar uore Allar rahámot aibó, eto añára mumikká zai fariyum. Hók jamaator fúañti hár zomanar mazé, hatta ki nobi ókkolor fúañti foijjonto mukhalef accíl. Noóile ibá hók jamaat honó hálotor mazé noóibo. Hókkor fúañti hámakká kitá foribó, batel daga foribó. Mogor hotá uáno yad raká foribó. Bel uille kúa zagói. Zettór mazé fugottú bel ulibó, hókkor bel, oneggán batelor zeéniki kúa ókkol asé, híin oneggán mithí zaibói, incáallah, Allaye mithá di felibó. Háir, onorá yián buzí faijjó buli acá gorír. Arekkán ziyán niki onoráre en failam, Allah taala de asé ARSAr muhabbot beggúnor dilor mazé dháli diyé. Zendilla añáráre Allah taala amwal diye, asbab diye, endilla alhamdulillah. Zendilla iín diye, Allah taala añáráre zaga, zaga, zaga. Allah taalattú añáráttu ekkán nollaibolla, Allattú ki óiye, erada mubarek óiye. Ruáingga koumoré najat dibálla Allah subhanahu wa taalar dorbaror mazé kobul ói giyé goi. Etolla zaga zaga añáráttu fottíkkan partor mazé, eilla Arkanor mazé 2024 or lastottí, eçé añára beca beci mehénnot ókkol goijjí, zinor uore mehénnot goijjí, alhamdulillah, fuain aij tok ARSAr feda boniyóre, ARSAlla buliyóre, wafadar boniyóre, aij tok añárar saportor mazé asé, añárar hemayotor mazé asé. Yar bade zere, eilla kemor mazé alhamdulillah, ulumar saite asé, mastor ókkolor saite asé, murubbi ókkolor saite asé, cobab ókkolor saite asé, fottíkkanor mazé alhamdulillah, iín Allaye kobul goille duniyar mazé honikka rai no fare. Allar hukumoré honikka rai no fare. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Allar meherbani Allattú zaré mone hoó, Allah taré de de. Mogor Allar meherbaniré, Allar dase, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Allah dito saile honikka ruki no fare, Allah no dito saile honikka diya bai no fare. Iín Allaye gorí de, alhamdulillah. Añárálla thaim ankorib incállah. Añárálla suhulotor thaim. Mujahed hoó de ibálla onora yián yad rakíba. Mujahed hoó de ibálla buli zibá muúntu din aibó, ibá behétor din. Zeto din muúntu din ókkol aibó, iín behétor din ókkol aibó de, onora noóile oinno zaga ókkol soó. Alhamdulillah, Allah taala de asé, oinno zaga mazé ki hoitam bái, Gazza soó na. Allahu Akbar, añáráttu edin hotá óiye de. Gazzar maiyafuaindor dilor bútore zeddúr iman asé, Gazzar gura gura masumor bútore zeddúr iman asé, ki hoitam, Ruáingga koumor buraburi, Ruáingga koumor uluma ókkol, ere ítarar bútore zeddúr iman nái. Gazzar hodún maiyafuaindor borabor, gura gura fuaindor borabor to añáráttu iman nái de, alhamdulillah. Ó Allah, ki hoitam iín. Etolla hoódde, mujahedolla zibá niki muúntu din aiyé, ibá hoódde giyói de ibáttu onora behétor din aiyé. Alhamdulillah, yá yó ARSAlla buliyóre, onora mehénnot goródde tolla, mujahed ókkole mehénnot goródde tolla. Alhamdulillah, Allah taala zedún niki zorurot ókkol asé, ki malor zorurot, ki maincór zorurot, ki siyasotor zorurot, ki kolomor zorurot, ki janor zorurot, zedún part ókkol asé, alhamdulillah, Allah taala añáráre beggín redi gorí gorí, Allah pake añáráre toiyar gorí gorí der. Iín kamiyabi. Iínor Allah pakor rahámot, iínor Allah pakor nusurot. Etolla mor báiyain, onora goto bosór mehénnot goijjó, e bosór onora dabolottú dabol, hó ek dabol onora kurbanir zibá mouzu asé, onora ibár mazé mehénnot goró. Kiyólla hoi faróne? Ibá óilde hádisor mazé aiccé, وتهادوا تحابوا. Zettór mazé añára sób uthár ókkol óiye, uggúa óilde bosóror mazé uggúa mouka Allah pake de dibo, Idor kúci. Añára kessú di faridde óile, añára kessú tarár diloré kúci gorí faridde óile, نور على نور. Manúic aró añárálla bóli beca beci dua goríbo. Onora deikkó de né, onorálla hodún dua gorédde, ki zaga zaga. E Ruáingga koumor lidar jonab Abu Ammar Jununi. Añáráttu taráre kessú dil kúci goríbolla hók no rakí añára. Añáráttu kessú taráre diya foribó to thaim ibár mazé. Hone barbar hoóidde no, bosóre ekbar. Kessú añára tarár dilor mazé zodi añára kessú di fari, hádiya di fari de óile, aró ARSAr ekkán muhábbot baribó, ARSAr ekkán de asé córafot baribó, ARSAr ekkán ahámiyot tarár dilor mazé aibó. Báiyainde añáráre zeddúr fare eddúr no búle, añáráre no fara. Iín añára hoóñtte farim de, onora zin niki modotgar báiyain ókkol asó, onora zodi aró beci mehénnot gorí de óile, incállah Allah pake yiáno fara faibo. Zeilla pake Allah pake añáráre amwal diyé, gonimot diyé, í Allah pake íin di faille, Allah taala onoráre mouka yiáno gorí dibo. Etolla onora ibár mazé dabolottú dabol. Goto bosór 200 diyó, e bosór onora 500 do. Edún do incállah añára maincóre kúci gorí faribán. Take manúic añárar ekka de asé kiyó fan ar maincór kolob ókkol añárar hátor mazé loi faribán. Maincór dilor mazé añára goli faribán. ARSAr kobuliyot maincór dilor mazé aró beci morkus ó fan, aró beci dabol ó fan. Onora kessú ibár mazé onora mehénnot gorí aré aiyó. Incállah Allah subhanahu wa taala, إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Allah pake de asé muhsin ókkolor ajororé Allah taala honótte zaya no goré. Allah taala de asé muhsinor mehénnotor Allah pake honótte zaya no goré. Allah taala kamiyab goré. Mor báiyain, Allah subhanahu wa taala onoráre ettefak edde, ettefak edde ettehad óiyoré onora goto bosórottún e bosór 500 foijjonto kurbanir mazé onora de asé hissá loiyoré fura Ruáingga koumor diloré, mozlumor diloré, ARSAr sapotar ókkolor diloré kúci goríbo bóli acá gorír. Allah pake onoráre kúci gorábok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.